Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Eda Fırat imzalı Ses Efekti adlı güzel bir şiir kitabını konuşacağız. Eda Hanım bu yıl içerisinde çıkarmış kitabını. 2023 yılının Şubat ayında çıkmış taze bir şiir kitabı. Öncelikli olarak arkasındaki küçük şiirle başlayalım. Şiir yazıyorum, ilaç yazar gibi. Uzayıp kısalan günlere, senin barbarlığına. Her ayrılığa bir son, her kedere bir nar lekesi. Böylece eskimez bir aşk bırakıyorum avuçlarına. Son derece güzel, son derece naif, son derece iyi sözcükler tercih edilerek kaleme alınmış bir şiir karşıladı bizi. Öncelikli olarak Eda Hanım'ı tanıyarak başlayalım. Kimdir Eda Fırat? Eda Fırat 1991 yılında Malatya'da doğmuştur. Genç şairlerden biridir. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Daha sonra şair Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmakla kalmamış. 2022 yılında da İnönü Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun olmuştur. Şiirleri çeşitli dergilerde yayınlanmış ve bu kitap Eda Fırat'ın ilk kitabıdır. İlk kitaplara daha çok önem veriyorum ben. Sebebi şudur. Bir yazarın ya da şairin ilk kitabından başlayarak onu takip etmek, onun gelişim çizgisini görmek, ilk kitabında geleceğe dair çeşitli emareler yakalamak beni mutlu ediyor. Sanırım sizi de mutlu eder. Şimdi aldığım notlardan hareketle ses efekti hakkında biraz konuşalım. Yani tarzı nedir, kaç sayfadır, nasıl şiirler yer alıyor, ona ilişkin size biraz bilgi vereyim. 55 sayfadan oluşan ince bir şiir kitabı. Dergah Yayınları'nın son zamanlarda 55 ile 70 sayfa arasında çok sayıda şiir kitabı çıkarttığını biliyoruz. Eda Fırat'ın kitabı da bunlardan biri. Ses efektinde insan odaklı şiirler yer alıyor. Daha önce bu kitabın bir ilk kitabı olduğunu söylemiştim ama taşıdığı dilsel ögeler bağlamında bir ilk kitap olmaktan son derece uzak olduğumda ifade etmeliyim. İşte şiirlerde aşk, sevgi, hayat karşısındaki o insanın çaresizliği, insanın kendi kendine düşünmesi, yalnızlık gibi temalar etrafında alışılmamış çok sayıda bağdaştırmalara yer vererek şiirlerini kaleme alıyor. Şu şekilde size birkaç şiiri göstereceğim. Halk bilimi unsurlarından da son derece faydalandığını söyleyebiliriz. Şiirler sayfanın yaklaşık yarısını kaplamış bir vaziyette. Şimdi ise alıntılara geçelim. Sizi daha fazla bekletmeyeyim. Eda Fırat, Ses Efekti. 7. Şiir yazıyorum, ilaç yazar gibi. Uzayıp kısalan günlere, senin barbarlığına. 7. Üstümde ince bir çisenti. Sonrasında sessizlik. Sonrasında sessizlik ve kırılan şeylerin gürültüsü. 9. Ha çağlamaya hazır şelale, ha biz. Böylece acılar irileşir. Hiçbir inceliği kalmaz yalnızlığın. 10. Dışarıda kırgın, yerinde durmak bilmeyen bahar. İçimde bir tuhaf bozkır uğultusu var. 10. Dilden dile söylenen eski şarkılar gibiyim. 18. Yetmedi verdiğin su, diktiğin fideye. 21. Uçurtması takılacak ağaç bulamayan çocuklar. 23. Yer çekimini geçersiz kıldı. Kuşların göçünü seyrettikçe bahar. 25. Sevgilim demek en çok sana yakışır. Karşılığı mütemadiyen beklemik olan bu alfabeden kendine yalnızca bunu ayır. 26. Çok yüksekten atlar gibi, hatta yitirdiğim en nadide parçamdır ümidim. 27. Gel bir mum aydınlığı olsan da karanlığıma, sevgilim sonbaharda. 32. Issız odalarında kat kat evlerin, sıyırıp perdeleri sonuna kadar beklemek neye yarar, gelmeyeceğini bile bile baharların. 34. Kurtulacak depresyondan neşesiz şehirler. 35. Kadersizlik, kötü şans, iyi kalp. Hırpalanmış bir boşluğu dolduruyor aşk. 52. İlerliyor. Bende seni rahatsız eden bir şey var. Yeni keşfedilmiş belli ki şarkının kararsızlığı. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Eda Fırat sizlerin de gördüğü üzere böyle insana dokunan, çok güzel sözcükleri bir araya getirmek suretiyle çok iyi şiirler kaleme almış. Çok sayıda daha yerin altını çizdim ancak sizlerle bu kadar paylaşımın yeterli olduğu kanaatindeyim. Son olarak kapağının da son derece iyi bir şekilde tercih edildiğini söylemem gerekiyor.
Son olarak hocam bu kitabı kim okusun derseniz, orta birinci sınıftan itibaren bütün eğitim kademelerinde bulunan herkes rahatlıkla Ses Efekti'ni okuyabilir. İçerisinde herkese hitap edebilecek düzeyde şiirler var. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.